Horas samanginang, paju panghita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di pangaradiota, di turpuk jamita, nanang si patol hasota, di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon nang patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita pertangyangan, di mana gabi epistel, di hari Minggu tanggal 14 September 2025 jala turpukta ima sian Jeremia bin Dutolu ayat 14 saha ro di ayat 10 walu. Dung takka samanginang hujaha hami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu jojolo tabege ende namandok, satu kali kau sakiti diriku tidak mengapa, dua kali kau sakiti juga tidak apa-apa, tapi jangan sampai 3 kali. Itulah manusia dengan segala keterbatasannya, emosi dan ketahanannya itu memiliki batasan. Jadi jangan sampai 3 kali. Mungkin ada yang lebih dari 3 kali, mungkin ada yang lebih dari 4 kali, tetapi sampai kapanpun manusia itu akan mempunyai batasan dalam mengontrol emosi dalam sikapnya juga. Lalu turpuk tahun marsiajar hita sian napinatol has ni si Jeremia ima taringot tu holong ni rohani de bata naso hadodoan jala naso terbatas. Alada kola sehari 2 hari 3 hari bangsoi 4 tali laho manadikko ni bana dia kana masa dinasida. Aka kemunafikan ni nasida, parugamon ni nasida, persombao ni nasida, ngolu ni nasida di masyarakat, manggombarhon toktong, ngolu dohot haporsyaw ni nasida, parang ni nasida, na maralo dohot lo menirani debata, dalam artian naung manadikon debata alai say tonglo ro suara, jow tu hamu baon ni roha. Jadi mana percolo molo taida rupani holong ni roha ni debata napina tol hasna tu bangsona marhite napina boa ni si Jeremia lambagas maidauta iya holong ni roha ni debata dang nahado doa tape maradopon bangsona. Jala sebalikna idauta ma iya julmai saitok tongdo marhite bangso Israel lison dang ditadda dirina mubauba do rohana satokin dioloi satokin ditadikon satokin dioloi satokin ditadikon mubauba do rohana jala dang hot alai songoni pejolmai setok tongdo dihahulongi debata jala dihalunguton hamubaon ni roha ni nasida. Alian ini mah diturpuk tau taida sada jauh-jauh tu hamu baon ni roha. Tungpe naung godang pangalason nasida alai di jauh mulak. Marhita turpuk taida mah musel lamura atu satan di padan nem baru rupani tikiri suku si Petrus Tuhan Yesus 3 hali dok sesauku dosani dong aku. Didok 7 hali 7 do 70 hali pitu didok dia lusi alai dalam pemahaman yang lebih tepat tanpa batasan. Sanggup do hita mangulahoni sanggup ala debata nunga patuduhoni marhite holong ni rohana naso marna matak naso haruduan maradop julmai alani ido ikon mampu julmai tong mangulaho si songoni. Alilang bagas mengusai daud tadi turpuk tahun gombaran ni holong ni rohani debata nakin naso hado doa ni say dito gihoddo nasida mulak muse tudalan nasitong. Dia benedok di ayat 14 say mulak mahamu ale angka anak na marbaliki inna Jehovah marbalik alania hado nasida marbalik. Apakah kekecewaan? Apakah karena hidup mereka tidak seperti yang mereka inginkan, tidak seturut apa yang mereka inginkan? Sebenarnya itu terjadi karena mereka tidak mau dibentuk. Tidak jo alasan sautik
Bahasa merbalik nasida siad debata. Manutun lomo ni rohana. Asa nasida mangulu humbartu lomo ni rohana nasida jala di aka namasa dinggol nasida adong di nasida kekecewaan terhadap pemeliharaan perlindungan Tuhan yang sebenarnya mereka tidak tahu apa yang sesungguhnya. Sebab akibat itu mereka abaikan. Mereka hidup sesuka hati tapi mau perlindungan sebaik mungkin. Saya naing dapoton nasi do akasi ni roha kanauli na dengkan alai mangulu dengkan dangolo. Nah itu menjadi lucu. Ingin mendapatkan segala sesuatu yang baik dalam hidup, tetapi hidup benar tidak mau. Hidup sesuai kehendak Tuhan tidak mau. Ido rupani benda merbalik nasida. Alai songoni peditogi hodo mulak ma. Hamu aka namar baliki. Alanya ha. Ala hangoluam huna do manang di pangatusion na asing namar guna di hamu doi molo mulak kamu. Sasitong na molo lao hamu hamatiam muna doi. Karena mereka yang memisahkan diri dari kasih karunia Tuhan adalah menuju pada kematiannya. Menuju pada kesengsaraannya sendiri. Tetapi mereka yang hidup tenang dalam genggaman, dalam tangan Tuhan akan menemukan kedamaian. Sasutongna isi dona rugi, molo marbalik nasida manadikod debata. Molo tahatay majunuaing untung rugi. Nasida dona rugi. Jala isi dona utung molo mula nasida tu debata. Tang debata na utung. Alay asa mangulu nasida. Ido salilingope patiki na dilehot tu nasida songon namarorot nasida do. Asa mangulu nasida. Laho dihanguluan nasida do, marorot nasida dileho patiki. Alai ibe dang diului nasida. Patiki sonari di patolhas nama tu roha doho pikiran nasida. Asa muba. Dang beholan natar surat iropani alai tu rohamuna muba mahamu. Aham amben muba rohani nasida. Molo di ida nasida dengan bahasa ni Jehovah. Jadi ketika kita melihat, menyadari, mensyukuri dan merenungkan kebaikan Tuhan yang tanpa batas itu, itulah yang mendorong ataupun memanggil langkah kita kembali padanya dan untuk hidup sesuai dengan kehendaknya. Ido molo saleleng so ditanda sasahalak dengan bahasa ni Jehovah. Asi doho tolong nirana dibata naso haduduan maradapun ibana selama tidak ada kesadaran itu. Niscaya perubahan itu juga tidak akan terjadi. Maka dasar untuk perubahan itu adalah pengenalan kasih karunia Tuhan. Baru Tuhan sendiri yang akan membaharui. Disitaida dengan bahasa ni dibata jalata haporsiai jalata jalo di bagasan Yesus Kristus. Yesus Kristus sudah baru kita. Yesus Kristus do napa turehon ngolutta, napa sikop to ngolutta. Jadi ido anggo no porlo. Jadi mulai temana sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Marlas ni roha do debata. Mulu mulak hita. Alai na utibus yani asa mangulu do hita. Sasitong na las ni rohatta do umbalga. Molo mulak hita. Tudalan nasitong. Ala dison naing patureon ni debata hita. Sian ayat 15. Jala lehonoku tuhamu akka parmahan hombartulomo ni rohaku. Jadi marparbinotoan jala marroha nasida marmahan hamu hombartulomo ni rohaku. Hombartulomo ni rohani debatado. Alai na diinginkan mereka adalah hombartulomo ni rohaku. Au. Jadi ini juga yang akan kita pertentangkan dalam teks ini saya pikir. Ketika kita dipanggil untuk satu perubahan, apakah tentang aku atau tentang kehendak Tuhan? Ketika kita mau tunduk, mau dipanggil, Tuhan memanggil namamu, ku jawab iya ya. Ketika kita jawab untuk iya dalam satu perubahan, mubah. Apakah itu tentangku atau tentang Tuhan? Sebenarnya adalah tentang Tuhan. Alanido hamu bauni pe ikon tung dileho pe parmahat ikon do hombar tulomo ni rohani debata.
debata napaturehon. Bahasa ikon hombar tulo mo ni rohana debata. Ala hola debatado napaturehon. Sikop. Tidak ada yang membenahi ataupun menghiburkan, menyempurnakan, menyembuhkan dengan sungguh. Penyembuhan sejati, penghiburan sejati tidak ada. Kecuali ia sendiri yang melakukannya. Jadi, ido natei darupani iturpuk ton. Atong namang ihuk musya iturpukon. Bagaimana merespon panggilan untuk perubahan itu? Kita dipanggil untuk keselamatan dalam Kristus Yesus. Merespon keselamatan itu bagaimana? Hidup sesuai dengan kehendaknya. Jadi, ganupari dohita dijauh mengulu hombar tulomo ni rohana. Molo adokpe na taula na sombar tulomo ni rohana ala ni hagalion ni haporsyauta paturion na doi. Pos marohata. Ala indo binitang yakta dak sa dohonot tabi ali Tuhan sisa madusan hami na huseng aja hami dohot na so huseng aja hami. Upikir hami dang deng gambe iseng aja mardosa. Ikon ala ni hagalion ni haporsyauta nama saya toktong di parorot hita asalam toktong lam takkas hita marnida dengan basana jala tapatupa akasuli naulina dengan maka malatehon dengan basa dohot holong ni rohana. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangrupi hita.